Hello and welcome back to my channel. I am so sorry that it has been 501 years. It feels like it's been 501 years since I posted. It's only been like a week, a little over a week, but sorry. It's been a long time, but we are finishing up Moonlight Chicken, episode 8. Here we go. I'm definitely gonna watch a recap because it's been ลุงยังไม่ไว้ใจผมหรอ อีกหน่อยเราก็จะจบ nah, because Gaifa better be happy in this episode. Like, honestly, I wish I was better at cooking. I just feel like I don't have the patience for it, like at all. ได้แล้ว น่ากินว่ะ โชคดีนะเจ้ที่ได้กินก่อนที่ร้านจะปิดไป Dang. เราปล่อยไปเถอะอยากเป็นผู้ใหญ่แบบที่เราเกลียดดีกว่านะ Yeah. กูก็อดคิดมากเรื่องมันไม่ได้ เรื่องที่มันเป็นเกย์อะ He'll be okay. เจ้ยอมรับน้องตัวเองได้ แต่ยอมรับลูกตัวเองไม่ได้เลยนะ That's true. โตไปคนจะรังเกียจหรือเปล่า แก่ไปมันจะมีใครดูแล ดูเจ้สิ It's true. I mean, ลิมิงมันอาจจะมีความรักที่ดีกว่าเรา2 คนก็ได้นะเจ้ I mean, yeah. มันยังมีผมให้คำปรึกษาอยู่ไม่ต้องห่วงนะเจ้ มันก็คงคิดถูกนะ ที่เลือกมาอยู่กับมึงมากกว่าอยู่กับกู บอกว่ามาก็มานะลุงไม่ได้โกรธแม่อะไรเขาขนาดนั้น เอาหน้าตามใจแม่เขาหน่อยเดี๋ยวลุงมารับนะเอ้าทำไมอ่ะมึงจะได้ใช้เวลาอยู่กับแม่เขาบ้างลุงเห็นหน้ามึงทุกวันน่ะเบื่อจะแย่อยู่แล้วเนี่ยไป I love seeing them like on good terms. It's so nice. ยืนหลอกกันเนี่ยแบบเนี้ย มีแฟนยังครับ ยังครับ Oh yeah, he's looking at apartments. Right? ผมก็จะนอนนี่ แต่ถ้าวันไหนผมคิดถึงลุงเนี่ยผมก็จะไปนอนบ้านลุง นอนที่เนี่ยสบายกว่าตั้งเยอะ สบายแต่ไม่มีลุงอ่ะ Mm-hmm. ผมยอมทนปวดหลังดีกว่า Right? ดีปะน่าจะต้องเป็นโซฟาหนังจะให้ดูเข้ากันลุงว่าไง ก็แล้วแต่คุณสินี่บ้านของคุณนะ Yeah, but he wants you to be involved in the process. But he's like, it could be our home, or we could find a home together. But I guess Uncle Jim's not gonna leave his house. That makes sense though. ผมก็อยากให้ลุงมีส่วนร่วมด้วย เปลี่ยนใจละ ผมขอเรียกว่า Our บ้านขอ home. งเราดีกว่า That price though. He's gonna send it to Heart. Or he's just like taking a picture so he like can't remember which one he wanted. She's gonna get it for him. นานๆจะได้ซื้อของให้สักที มันแพงซื้อมาทำไมเนี่ยสั่งในเว็บถูกกว่าอีกแม่ Oh, she puts a picture of them in her wallet. It's like she does care about me. เรื่องอาโต้งอ่ะแม่รักเขาจริงใช่ปะ รักสิ ไม่รักจะแต่งงานกับเขาทำไม Cause he got money. ถ้าแม่ทำอะไรแล้วมีความสุขอะแม่ก็ทำเลยน้อง
เก็บไว้นะ I think he like realized that she does care about him. And that's tough. Like that's a tough situation because it's like if she's not there and present in your life, of course there's that distance between you, right? Miss Kaipa? It is. Okay. Please allow him some happiness. I can't. เอานี่แม่ไม่อยู่แล้วเนี่ย ไก่ Wow. ปางอยากทำร้านไก่ต่อไหม Oh, okay. I was like, that's quite the opening line, but okay. ตอนเด็กๆอะผมโคตรเกลียดการเข้าร้านเลยลุง เคยคิดว่าถ้าโตขึ้นอะผมคงไม่ขายไก่ เราอยากเลิกไหมเล่า You probably feel like you need to keep it going because of her. ของตัวเองแล้วนะ That's ผม true ว่า too, จะ though. ทำต่อไปนี่แหละ Yeah, I figured. Are you about to talk about Alan? Probably not. I don't think he even knows. เรื่องเจ๊หงเลยนะ คุณเหมือนกันนะครับ Oh, they both like the same person. Duh, that's why this is like important. Okay. ร้านพระจันทร์มันไก่เปิดเป็นคนสุดท้ายแล้วอะไปเลี้ยงส่งด้วยกันไหมครับ ไม่เป็นไรดีกว่าครับ I don't blame you. He's like, I'm not trying to go there and just look at y'all be in love. I get it. กูปะโอ้ย Yeah, สู it's ตรเลย hard. Okay, yes, this is what I needed. Hard to be like with the gang, just chilling. กับข้าวพาเลยครับพี่เล้ง มึงไม่เอาน้ำซุปลงไปราดเลยนะครับ เป็นไง อร่อยดิ It's not. อวดสุดดีทุกทีอะแต่ไม่เห็นมีใครชมสักคน Heart's gonna love it. มึงอยากลองหั่นไก่ดูปะ Okay, never mind. เอ้าแล้วมึงไม่ลองชิมของกูก่อนอะ He said, "I'ma get you out of here." โยกูบอกว่าสูตรเลอะเทอะ This is nice though, seeing everybody like happy. But Kaipa, that like, if Alan is gonna be Kaipa's happiness, like I need you to make moves. Yeah, are you thinking about Kaipa right now? Because I am. นับเลยนับเลย5 4 3 2 Oh, they're taking the. แกรูปพวกเนี้ยให้เอาใส่ไว้ในกล่องไหนอ่ะ Probably should put them in the trash. ทิ้งไว้เนี่ยแหละพี่เจี๊ยบไม่ต้องเอาไปหรอกเอาไปก็ไม่รู้จะเก็บไว้ไหนอ่ะ It means you're letting go. เหมือนมึงไม่ต้องประคองกูแล้วก็ได้ กูเดินเองได้แล้ว Not just talking about physically here. กู Okay. เดินเองได้แล้วจริงๆ เชื่อกูดิ He's letting you know that he is over you. That's good. ป้า เป็นมหาลัยเหมือนบ้านเราเลยครับ เออดีเนาะ I'm assuming that was a yes, you can go. It's so nice to see her signing with him, you know.
Y'all gonna show us what it said, right? Okay. Leaving in hearts offerings. เมื่อก่อนกูทำงานเชิดสิงโต They're so cute. ไม่เคย มึงอ่ะ ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้มั้ง Yeah, I was gonna say, I think you're experiencing it right now. Oh. ดูปากกูนะ แฟน So cute. เหนื่อยไหมลุง เหนื่อยสิ ถ้าผมมีงานทำ ผมจะเก็บตังค์มาคืนลุงทุกบาทเลย อะไรลุง เริ่มรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำอะไรเนี่ย No, like when he knew he was gay? Is that what he เฮ้ย mean? แต่ไม่ได้เรียนแบบลุง Oh, แน่ okay, yeah. ลุงดีใจนะ Yeah. แต่จำไว้อย่าง ว่ามึงไม่ได้ผิดอะไรเลย ๆ ไม่ต้องห่วงผมลุง ความรักอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นอ่ะ เรื่องไม่มีจะกินเนี่ยสำคัญกว่าเยอะ ถ้ามึงไปอยู่กับญาติคนอื่นนะชีวิตมึงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ไม่หรอก อยู่กับลุงนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว ขอบคุณนะลุง Aw. เรื่องที่เด็กอย่างมึงเนี่ยก็สอนให้กู โตขึ้นไปอีกได้ และ He's like too much heart to heart. That's nice though. Oh. ผมรักลุงนะ Oh my gosh. มือนี้เป็นมือที่ทำข้าวมันไก่มาเกือบ10 ปี บางทีผมก็อิจฉาไอ้ลิมิงมันนะ ที่มันรู้ตัวว่าความ Yeah, like knowing for sure what he wants to do. ผมไม่รู้ว่าที่ผมทำอยู่ตอนเนี้ยเป็นเพราะว่ารัก หรือว่าเป็นเพราะว่าผม Oh. ผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง ถ้าลุงอยากทำอะไรอะลุงบอกผมได้เลยนะ ถ้าเกิดมันน่าสนใจเนี่ยผมเป็นนายทุนให้ลุงเอง He wants to support you. คุณช่วยถ่ายรูปผมกับรถให้หน่อยสิ ยิ้มแล้วรอนะลุง You honestly just sit there because you're already handsome. Like, 1 2 พี่แล้วไอ้โปรเจกต์มารีน่าระยองเนี่ย ไอ้เหวินงานเนี้ย กูว่าจะชวนมึงไปนะ looking out for when. พูด กูมีชุดเดียว
I'm glad like they're giving us a lot of Heart and 𝘠𝘠𝘠 this last episode. So I can't get enough of them. ยังมีเวลาไม่ต้องเครียดเดี๋ยวกูเป็นซับไตเติ้ลให้มึงเอง ต้องเซ็นเอกสารตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ All right, here we go. ได้ครับ อันนี้ ใช้ได้แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ ครับ เป็นไรเลยครับ ยังไงก็ฝากคุณอลันจัดการต่อให้ด้วยนะครับ ได้เลยครับ All smiley. ชื่นใจดีครับ ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ คุณไก่ป่าครับ ครับ มือถืออะครับ ผมขอลาคุณไก่ป่าไว้ได้ไหม Okay. เพิ่มเติมมานะครับ คุณไก่ Yeah. ป่าจะได้ถ่ายรูปส่งมาให้ผมง่าย Uh-huh. ได้เลยครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วผมไปก่อนนะครับ ๆ ได้ครับ โชคดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ ได้ครับ โชคดีนะครับ ครับสวัสดีครับ Okay. Immediately. What did he say? ขอข้าวมันไก่แบบหนามเอ็กต้าบาซูก้าที่หนึ่งครับ โอ้โห So he's just gonna be like a food truck? แบบยังมีคนมามองหลับที่ร้านอยู่ปะแล้วก็ได้กันอะไรเงี้ย มึงนี่แล้วไอเจสันลูกมึงอะ ตอนนี้ให้แพลวออกจากงานมาดูอยู่อ่ะ เดี๋ยวมันโตอีกหน่อยก็คง Your ไปฝาก son Jason? เฮ้ย มีอะไรวะลุง อะไรวะ อะไรวะไอเล้ง งอเป็นไง มึงอะมา Wow. ผมมาเก็บตังค์ไปซื้อทองคืนลุงได้แล้วนะ Wow. แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าผมก็พาแพลวไปผูกข้อไม้ข้อมือที่บ้านมันด้วย ขอบคุณนะลุง ที่ไว้ใจผมอะ ไอ้เล้งไม่เจอกันนานนี่ดูพูดจาเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะเลยนะมึง เจ๊ เฮ้ยจิมมาซะดึกทำไมไม่โทรมาให้ไปรับอ่ะ Oh. Wait, is that like her stepchild or is that like her child? I mean, I guess either way, it's her child, you know, but เจพี่โต้งครับส่วนแฟนผมเอง that's awesome. And this is Heart. Yeah. กูนู่นอะแฟนแม่ อาร์ตชื่ออาร์ต น้องแก้มคะ สวัสดีพี่ๆเขาหรือยังลูก แม่แจมสอนให้ทำยังไงคะ สวัสดีค่ะ เก่งจังเลย ไม่เห็นคลึกคลื้เหมือนที่ถ่ายคลิปลงติ๊ก เราอะเขาเรียนหนังสือหรือเปล่า ลุงจิมขายรถ แล้วก็ให้ยืมมา 30,000อะ Oh. That's nice. นี่ไอฮาร์ดมันไปเป็นเพื่อนด้วย ไม่เหงาเลยนะแม่ อ
Yeah, look how in love he is. ฮาร์ดเนี่ยแฟนใช่ไหมลำบากไหม ที่มันหูหนวกอะนะ ไม่มีปัญหาเลยกับการที่มันหูหนวกอะมันก็เข้าใจอะไรทุกอย่างเหมือนคนปกติทั่วไปนี่แหละ ผมโคตรชอบเวลาอยู่กับมันเลยอะ ภาษามือขอบคุณทำยังไงอะ อ๋อ ขอบคุณแปลว่าอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แม่บอกว่าเนี่ยมึงพูดชื่อตัวเองชัดมากเลยนะ Yeah. เสียงมึงเพราะมากฟังบ่อยๆ อิง Oh. ชื่อกูเหรอชื่อกูเหรอเหรอน่ารักน่ารักน่ารัก I'm so glad they're like giving us so much heart, Li Ming. They know we need it. I like don't want their scenes to end ever. ขอบใจมึงมากนะลำพังกูคนเดียวอะเลี้ยงไอ้หลีหมิงไม่รอดหรอก ได้เรียนรู้ความเป็นผู้ใหญ่จากมันเหมือนกันเจ้ จัดการเรื่องเรียนให้มันด้วย Is that the title? But no, I feel like that's like long gone though, because it's been 2 months. Like I feel like that's gotta be something else. เดี๋ยวผมจัดการให้ So can you please to sign application เซ็นชื่อลุงขอบคุณนะลุง ขอบคุณแม่มึงนุ่น Oh, ขอบคุณทั้งคู่นั่นแหละ that's what the papers were. Sorry, I'm an idiot. โทรหาแม่เขาหน่อยป่ะ ผมจะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์มาคืนลุงให้ครบเลย อารัน ว่าไง Alan. I've been saying Alan. Alan. That sounds better though, to be honest. เอกสารแถวนี้ Yeah. Kaipo. ขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีเวลาไปเข้าแบงค์เลยอะ ดีครับ อ๋อครับ แล้วนี่รู้จักกันด้วยเหรอครับ Yeah. But I don't. What you gonna say? พี่เหวินครับ My ex? เพื่อนผมเองครับ Okay. Wow. กินข้าวด้วยกันก่อนสิครับ ผมขอข้าวมันไก่มีเลือดจานหนึ่งครับ ได้ครับ Wow. เพราะวันนี้แถมฟรีบัตรเครดิตปะ คบพ่อไงเล้งเส้นเอกสารเฉย เคยแล้วปากหมาเหมือนเดิมนะมึงนะ ไอ้เล่งกลับมานี่ ไปแล้วพี่ได้ Wait, is your child there? I want to see Jason, was it? แม่วันนี้ Oh, he is. Okay, he's in the stroller. Okay, the whole gang is here. Dang, even though like you don't have your like actual restaurant building anymore, it's like you still are surrounded by people you know you love. I mean, I don't know about Alan. I mean, but you know, it's cool. It's cool. They're on like decent terms, so
I'm not even mad. Wow, I wonder. I mean, I feel like 𝘺𝘀's gonna either find out or like they're gonna tell him. Oh. I don't know. I get so happy when like people sign to Heart. ก็เพราะว่าข้าวมันไก่เนี่ยเป็นอาหารที่เรียบง่าย ประกอบไปด้วย 4 อย่าง แต่ถึงแม้จะมีแค่ 4 อย่างนะ แต่คำนิยามของคำว่าอร่อยของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนเป็นความพิเศษของเมนูที่จะแสนธรรมดาเนี่ยข้าวมันไก่ทุกวัน แต่ละคนมีความสุขในข้าวมันไก่ There's gotta be an scene. Yeah. ผมเชื่อเลยว่าคุณไม่เคยยอมแพ้อะไรเลย แล้วไม่ดีอ่ะลุง ถ้าเกิดผมยอมแพ้ได้ง่าย No. Dang, that's how I'm trying to be for real. It's so hard freaking like dating because it's like I want it to be like this, and it's like obviously it can't be like that, like right from the jump, because that'd be crazy. But like getting to that point is like แต่งงานกับผู้มั่น แต่ไม่ได้บอกว่าพระเอกไม่ได้คู่กับนางเอกซะหน่อย ๆ ความรักที่ใช่อ่ะ ต้องใช้ทั้งเวลา เวลาเที่ยงคืน ไก่ ลงโรแมนติกขึ้นนะ แล้วไม่ดีหรือไงอ่ะ อีชิคเก้นทุกวันน่ะ ไม่เบื่อบ้างเหรอลุง ไม่เบื่อหรอก แล้วคุณล่ะ เบื่อหรือเปล่า ลุงหมายถึงอะไรอ่ะ ชิคเก้นหรือว่าอันเคิล the uncle. Nah. ผมไม่เคยเบื่อเลยอะ แต่อนาคตคุณอาจจะเบื่อก็ได้ ไม่หรอกลุง Said not a chance. อยู่บ้านเฉยๆมากกว่า I feel that. Once he found his home. You are his home. I realized we really didn't get like many kisses from them. I mean, I realized too, because like obviously most of it was like Wynn trying to convince Uncle Jim, you know, butแล้วเมื่อไหร่ จะได้เป็นลูกจ้างประจำมาลุง oh, you are. อยากเป็นแค่ลูกจ้างเหรอ แฟนพ่อค้าไง ว่าไงลุง He's like, I didn't hear it. Yeah. You want me to say it again? ชัดพอยัง It's pretty clear. Oh
he didn't take the promotion to be, what is it, project manager? Okay. Wow, and that was Moonlight Chicken. All right, and that was Moonlight Chicken, y'all. So I will say, I did enjoy it. This is the first time that I think I've watched, pretty sure, yeah, this is the first time that I've watched like a one night stand type of thing. So I am used to kind of like having the main leads kind of build up to like a moment like that instead of like getting it right away. So that was kind of different for me. I do really like how like this focused on real issues, and I'm pretty sure I said this before too in an earlier episode, but like I feel like everyone can relate to one or multiple characters in this show, and I feel like that's really cool because I just feel like it definitely dealt with like issues that people I'm sure have gone through and are going through right now. So I felt like it felt real in that regard. I will say Heart and lee-ming, they stole the show from me personally. Like I kind of wish, like obviously nothing against Earth and Mix, because I really do like them, and I really was excited to see them as well again. But I really wish that like Heart and lee-ming were like the main leads, and that like Wen and Jim were like the side couple, because I really every single time we had a Heart and lee-ming scene, like I didn't want it to end, and like I was really invested in their story a lot more than I was Wen and Jim. That's kind of how I felt. Yeah, they did a really great job. Like I'm so glad. I mean, it's the first time that I'm seeing Gemini in fourth act. As you know, I've watched interviews and stuff with them before, but like it's really like they're really, I can see why people love them so much. Like they're really good, and I am really excited to do My School President to see more. They really stole the show for sure. I did want to see Ling and Preo, the baby, but I know it's probably really expensive to get like a baby actor, so they probably were like, nah, we're gonna show them the stroller and they're good. But I kind of wanted to see a little bit more with them, like their family together and stuff. I feel like that'd been really nice. I mean, I know there's only but so much time, so they kind of had to divide it up, you know. I get it. And I did kind of like towards the end there, I wanted to see how 𝘺𝘀𝑆 and Alan's relationship was gonna be. Like once again, I know it was only 8 episodes, so like we kind of ran out of time there, but yeah, I kind of wanted to see what their relationship was going to be like, but I guess I need to watch the Eclipse and the other stuff they've been in to see them and their chemistry and stuff. Thank you so much for watching. Hope you enjoyed my reaction, and as per usual, I will let you know what day the live stream will be, where we would talk about BLs and put them into a poll and vote. I will be reacting to other stuff though in the meantime. Like I want to start doing Jujutsu Kaisen season 2 just came out. I know that's anime, so it doesn't have anything to do with BL, but still I do want to react to that, and I still do want to do My School President. I still am kind of like, I don't know if I should do it live. Like, I don't know, because I feel like it might be kind of a lot. Sometimes it is a lot to like be reading comments and still trying to focus on the show, even though I know the show is probably lighthearted, but I still just like, it might be better for me to just do it like normal videos like I've done and everything else. I don't know. I'll keep thinking about it, and I may ask you guys. Maybe we can vote. Thank you so much again, and hopefully I'll see you in the next video. Okay, bye.